Miya 22 September. Ko Agartala o shopping khaina hinwi thanglaimani chwng. Wansa rok kisa dol dol tongo. Hwnkhe borok ano kunu kok saya. Direct borok yak tisaka. Kunu phano chamaliya kirima bai. Kunu phano khailiya hwnkhe hai phano borok ano yak tisaka mar kheno. Ani bokhorok rok tak phano kisa dukhu manwi tongkho. Hwnkhe abono sana muchungo next time o ani jaga o bui phano wngwi mano hai diba. Hwnkhe borok to haikhe bunani kunu adhikar kwrwi. Mane kok phano swng man bwle hai diba tamo wng wngya. Hwnkhe abo se borok direct ano yak tisalaikha. Bulaikha borok char paanch jona hai wngnai. Puilano sana muchungo tabuk belaino jora chaya nukjak tongo, tangwi hinkhe buini baksa borok chini Tiprasa rokno bunani eba hamya chaya khaina lama chance mangse naitugwi tongmani kahai wngjak sio. A bagwi uansuknai yapri sakaino kaham wngnai. Sal kisa swkang se khoroksa Tiprasa eba mwnaino auto gari chalogwi thang tongmani jorao tomang chamang wansarok lama kasui bulai toklai hwnwi khwnamani. Phiyaba chwngno haino hai khoroksa mwnai miyani salo contact khlai bini problem wngmano sai khwna rwkha. Bo Agartala bini dol rok bai thangwi ri kwtal pai nogo kiphilma jora siniya nukya wansa bai tomang chamangno lama kasui bujak sukha hwnwi sai khwna rwkha. Ao chini dara Baidul de mwnai sinor kubuino khwnakha, e mwnai chwngno sai khwna rwkha. Bo bini dol rok bai 22 tarik eba 22 September salmario Agartala thangkha ri paina bagwi. Olo ri paibai dol rok baino bike chalogwi Gabordi bini kami nogo thana naiphuru bike kaham khe start naiya, disturb problem wngmani dartwi bike ni accelerator speed khe mothor jagwi rima bai o bike ni khorang sound kisa barwi thangkha. Amoni ulo e mwnaisong Agartala Lal Bahadur ni simi bini dol bai kaham kheno bike chalogwi nogo thang tongmani. But a jorano wansarok dol kwbang khe scooty bai riphrik thangwi e mwnaisongno lama kasui kok swngo, "Norok bike chalokhe kaham khe chalogwi maya da, tangwi am sound kes kes khaina nang?" hwnwi. Aphuru o mwnaisong saka, "Chini bike kisa problem wngwi thok pass wngyani dartwi se bike ni accelerator mothor jagwi rio." O mwnaisong abotwi kok sama logi logino je lama kasunai Agartala ni o wansarok kaham hamya mungsa buja karwi yak tisai dakar choba khlai bunani chengwi rwkha. Tei bike chabi phone rok haino segwi ekdom hanang pinang khlai tongkha a lama kwcharono. Atwi khe bujak tongma jora phano aphuru e mwnaisong wansa dol rokni bisingo khoroksa Tiprasano nugwi help eba chubachu sankha, "Chwng bai chwng kok se pairwi chwngno hordi, chwng o jaga problem naiya," hwnwi. Amo hai khe sajak phuru ulta a khoroksa je Tiprasa tongnai, bo se teibo wansarokno support khlai, omorokno budi ta yakardi hwnwi o wansarokno support khlai kok sai tongmani nukjakha. Mane wngkha problem hamya chaya jorao nijini borok hwnwi phano kunu asana se kwrwi sukha, nijini borok hwnwi help eba chubachu kisa sanma se ulta a wansarokno support khaise teibo budi tokdi hwnwi se sai tongphu. Je a wansarok group o tongnai khoroksa Tiprasa amo hai ta. So chini dara Baidul tei mwnaisong norok amo joto hwnkhe e bujanai mwnaini khuktwino kaham khe khwnawi naibaidi. Paithago chwng amono sana muchungo buini baksa borok le chini Tiprasano chance sujuk se naitugwi tongma kahai kwlaijak sio, bo jaga hamyangno bo jaga chance mano hwnwi. Tabuk se amswk khwlaijagwi tongo. Bwskango Durga Puja phai tongo, joto luku uansugwi yapri selaidi tei video no share khaidi joto lukuno kaham hamya sina bagwi. Tangwi hinmale tini o mwnaisini logi o hamya chaya khaijaka. Next time o ani bai mwnai ani takhuk bukhuk hai khe bo nini tei keboni takhuk bukhuk mwnai bai ni logi phano amo hai to khaijak mamle hai diba. Aboni bagwino nwng o video ni bisingtwi uansukmung kotor mankhe video no share khaidi chini joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi yapri selai thung. Miya 22 September. Ko Agartala o shopping khaina hinwi thanglaimani chwng. Hwnkha hwnkhe tin jona thanglaimani, hwnkha hwnkhe tin jona bwla hwnkhe chwng helmet bo twlangjakya, hwnkhe taise traffic bo kasu, hwnkhe oboni bagwi chwng bike Lal Bahadur ri kwlang thangkha. Kwlangmani pore hwnkha hwnkhe chwng shopping khaina hinwi thangpaikha, line gari bai thangpailaikha ta chwng. Hwnkha hwnkhe nogo kiphilna phuru, nogo kiphilna nai tongphuru chwng aro wansarok kisa dol dol tongo, hwnkha hwnkhe oboni pore hwnkhe chwng phaibaikha ah jagani theke start rini phaikha, twrwk twrwk phaikha, hwnkha hwnkhe chini bike kisa thok pass wngya hwnkhe kisa mane bike mothorma hai khlai rwjakha ta ah jagao, hwnkha hwnkhe chwng goli bono sogwi tongkha nok phaimani lama, hwnkha hwnkhe ah jagao chwngno borok saimanya chwngbo, ukologo borok chwngno riphirik phaikha ta. Hwnkhe riphirik phainai scooty waisa borok bwskango phainai scooty kasu phaikha. kasuinai, norok tang hai khe bike chalok hinwi swngo, hwnkhe chwng sakha chini bike kisa problem wngkhe se chwng ma khe mane ma khai go o hinwi sakha, hwnkhe borok bujiliya hai phano tangwi norok hai khe bike chalok, tangwi norok hai khe go hinwi sao, hwnkhe chwng sakha chini chwng bike kisa problem wngkhe se mai khaio, hwnkhe borok ano kunu kok saya, direct borok yak tisakha, yak tisamani pore hwnkha hwnkhe ani gana o borok tongo, borokno bo mane ang sakha ta kebo yak tisadi, mane kok phano salai guana hinwi borok ano first yak tisadi rwkha, hwnkhe ang phone khaimaliya, tangwi hinmale bongni borok mangsa ah jaga o, chwng to aro sana thangkhe chini Debbarma kwrwi ah jaga o, tangwi hinmale aro jotono se bongni borok mamang se nongkhorwi haisio, bongni borok mang se nongkhorwi haisio, hwnkha hwnkhe ang kunu phano chamaliya kirima bai. Kunu phano khailiya, hwnkhe hai phano borok ano yak tisakha mar kheno ani bokhorok rok takmano kisa dukhu manwi tongkho. Hwnkha hwnkhe ah jaga o ang kaisa kok sana muchungkha, tangwi hinmale borok kok phano mane hai khe ta wngkodi o jaga o kisa hai hai hinwi phano saiman bwle hai diba na. Hwnkhe direct borok yak tisamani ang chajakliya kisa phano pora. Tangwi hinmale bongni nijini aro nijini borok bo tongo taise. Nijini borok bo ah jaga o Debbarma bo masa tongo saimanya, abo bongni dolo da saimanya tang bo aswk kaham khe. Hwnkhe bo, bono ang sakha, hai hai nwng le chini borok bai borok ba kisa sai rwkhe ri hwnma se. Bo sono se mane bongni digi o taise borok, bo sono se bongni digi o side nawi kok sai tongo. Hwnkhe ang tamo khaisinai ba tei kunu kok sana kwrwikha, hwnkhe ang ani dara no call khaikha. Dara no call khaimani pore hwnkha hwnkhe iko dara nwng bo jaga o hinwi swngkha ang bono, hwnkhe borok drop gate o hinwi sao. Hwnkhe tamo wng hinwi swngkha ano, hwnkhe hai hai problem tongkha, kisa phaigradi, phaida mano hinwi swngkha. Hwnkhe dara sao, tongsukdi ang tabukno phaino, hinkhe borok sao thang, norok thangsidi. Hwnkhe ano ang video, just ang video, kunu video khaiya. Ang mobile tikhlaima sono se borok ano hani sao, tangwi video khaisa nwng hinwi. Hwnkhe ang to video, ang video de kha, video se khaiya. Borok tang ano video rok khaio, video khaio, video delete khaidi hwnkhe ani bike chabi rok segwi, bike chabi sekha borok. Bike chabi sekha, hwnkhe ang haiphano bike chabi rwliya, bike chabi hwnkhe ang naipaikha. Hwnkhe mobile o tang video khai, hwnkhe mobile sekha, mobile bo sekha, mobile nakha. Olo mobile di rwphaikha. Hwnkhe omono kaisa ang sana muchungo ta, next time o nijini borok, tamo sanai, next time o ani jaga o bui phano wngwi mano. O wngmung ta, hwnkhe omono jotono sana muchungo. Tangwi hinmale mankheno borok omo hai khlaimani chaliya, bongni nijini chini borokno hwnwi je borok omo hai khe khlai kunu saimanya. Abono ta uanama singsa, abono kunu sai se maliya ang bo. Pura ano tamo hwnai borokni borok mangsi pura kuthum phaibaisio ah jaga o. Borokni borok mangsi joto pura phaibaisio, hwnkhe ang kunu saya, kunu buji maliya, ang to kunu kirima bai kisa kirima habwi thangkha, tangwi hinmale borok ano pura attack khlai rwphaikha. Kunu sai se maliya ang, bike scooty ang udi phiri phailai borok. Nijini aro nijini borokno ang bono help sankha, bai kisa nwng phano wngkodi. Haiphano bo ayang bongni digi o se, haikhe bongni digi o se teibo mane ayang bongni digi o se teibo side di kok sao ta. Tei tamo sasinai ang ba. Abono koimung ta kaisa. Hwnkhe abono sana muchungo next time o ani jaga o bui phano wngwi mano hai diba. Hwnkhe borok to haikhe bunani kunu adhikar kwrwi. Mane kok phano swng man bwle hai diba, tamo wng wngya. Hwnkhe abo se borok dara ano yak tisa laikha. Bulaikha borok char pach jona hai wngnai. Hwnkhe ah jaga o chini borok to masa phano kwrwi. Jotono bongni borok mamang se. Jotono bongni borok, mane borokni borok keba borok jotono ek nungnai bwle hai diba. Hwnkhe ah jaga o ang kunu khai maliya borokno. Just ang direct nogo no phai paikha aphuru. Kwbangma borokno chini borok to Agartala tongwi tongo, hwnkha hwnkhe next time o ani jaga bui phano wngwi mano. Hwnkhe kebo jodi no omo hai wng tong hwnkhe khorang tisa kok sadi, chup khe ta tongdi.